Ассаламу алейкум, джамагъат. Мен Халкёчланы Хасанма, 30 джылдан аслам тюркчюлюк бла кюрешеме. Тюркчюлюкню эмекдары дейле тюркча, ветеран тюркизма дейле орусча. Ма бу къатымдагъы джаш, тарихчи, алим, Чотчаланы Джансохну джашы Дахир. Мен муну къайдан таныгъанымы айтайым. 91-чи джыл Эресейни закону чыкъгъан эди. Зорлукъ этиб кёчгюнчюлюкге тюшген миллетлени хакъларын къайтарыу деб. Ма ол законнга сыйыныб, ол закон толсун деб, джыл бла джарымны уллу митинг баргъан этген эди. Кърал берген эркинликлерибиз къайтсын ызына, къарача къуллукъчула тыйгъыч болмасынла деб, келиб, сёлешиб, къайгъырыб, кече-кюн былайда джукъсуз тургъанланы бири Чотчаланы Джансох. Ма бу да аны биргесине джетиб келген джашчыкъ болуб, ма алай таный эдим. Артда университетде окъугъан заманын таныдым, аспирантурада окъугъан заманын таныдым. Илмулагъа талпыгъаны бла, тюрклеча ангылар ючюн эди, очерклик дейле мында, тарих илмуланы кандидатын джакълады. Энди къарагъыз. Джакълай турады. Бизде джакълагъан орунда. Битдире турады. Бизде аллай зат барды, мен кишини джанына тиерге излемейме. Ма бу къарасанг, тарих илмуланы доктору. Бу къарасанг, тарихден профессор. Къарачайны тарихине джараймыла, огъесе къаллай болса да бир илму дараджаны ётюрюк бла да, не бла да алалсам дебми къоялла. Ма аллай затлагъа кёб тюбейбиз да, къыйынлашхан этебиз. Эм былайда атын айтыргъа излемейме, аллай бир профессор барды. Къарачай кёб болмай джокъ боллукъду дейди. Тарих илмуланы докторуду, профессорду. Мен аны алимге санаялмайма, сёз ючюн, алай сёлеше тургъанда. Не уа башхала барла, ма, кёремисиз, дейле. ООН-да айтылгъанды, Шимал Кавказны миллетлерини тиллери джокъ боллукъду деб. Да айтылгъанынга ийнаныб барлыкъ болсанг, 80-чи джыл коммунизм ишленникди деген элле. 80-чи джылдан бери да бир тёлю ёсдю. Бюгюн бютюн, Аллахха шукурла, башха тюрлю джашауубуз тюзелиб, джарашыб бара турады. Энди, алейкум салам, алейкум салам. Энди, Тахир тегим, сен ма бу башлаб бардыра тургъан илму ишинг не болгъанын бир хапар айтсанг, былай миллетдешлеча. Салам алейкум, багъалы джамагъат. Хасан къарнашыбыз айтханча, мен Чотчаланы Дахир, Къарачай-Черкес кърал университетде ишлейме, тарих факультетде, Эресейни тарихини кафедрасында. Мени илму ишим, кандидатский ишим, Къарачай бла Малкъарны джазмасыны юсюнден, письменность. Орусча айтсанг, письменность и образование карачаевцев и балкарцев до октября 17-го года. То есть революциягъа дери къалай джазмасы болгъаны, къалай окъуулары болгъаны атаб. Бек керекли да. И ма бусагъатда ол ишими тамамлай турама, бошай турама, Аллах айтса, кёб турмай Ставропольда аны джакъларгъа барырбыз. Баргъан этериксиз. Аллах айтса. Аллах болсун. Айтырма, Дахир, бир терен зат эсиме салды, не бла. Кёб адам, илму иш джазабыз деселе, былай джазалла. 17-чи джылгъа дери, революция келиб, коммунистле джазаргъа, окъургъа юретгинчинге дери Къарачайны джазмасы болмагъанды деб. Ол илмугъа къаршы келишген затды. Тюркде профессор барды, Аппаланы Адилхан деб. Ол 2009-чу джыл келиб, мында бир айны турду. Ма бюгюннгю ректор, ол заманда декан эди, Таусолтан хаджи, аны кёб джерге айландырыб, кёб затха тюбетди. Ол кесини докторлугъун неден этди? Бек эртделеде шумерлени заманы ызы бла хунн кагъанатны заманы, мандан бери бюгюннге дери Къарачай-Малкъарны ата-бабасыны тарихи байламлы болгъаны кибик, джазмасы бир заманда юзюлмегенди деб докторлукъ этди. Ма Дахир къарнашыбыз да 17-чи джылгъа дери хар небиз да бар эди деб шагъатлыкъ эте турады, илму дараджада. Орамда айтханча болмай. Анга бир къысха зат къошайым. Энди Тюркия, Къазахстан ортакъ университет деп ачылгъанды. Бир джыл анда джыйылгъан этдик. Сора сагъатда энди бу ролик талай къралгъа кетерикди. Тюркияда Чомаланы Уфук деп барды. Бютеу кърал билген, ара телевизионда, хар неде. Чомаланы Уфук? Чомаланы Уфук, хо. Ала тебердичиле болгъандыла. Байдымат соргъаны бла айтайым, Чомала дегенде, 2007 джыл Дуния тюрк кюнлери болду да, Истанбулдан Македониягъа барып, анда 8 кюн турдукъ. Сора Чомаланы Уфук курул комитет или тюркча оргкомитетде болуп келген эди. Сора алайда къарачай бла малкъар делегатла, тюркдегиле бирге олтурайыкъ да, ол швед тепси дегенде, хаман чамгъан акъырдагъа ким озса деп тура эди. Сора Чомаланы Уфук алай айта эди: «Мен тебердичиме, мен чам этмесем, хата этгенча гюнах бир зат боллукъду. Тебердичиле чамсыз болмайды», — деп. Алай. Энди айта тургъаныбыз хапарыбыз олду. Чомаланы Уфук андан алгъаракъ, угъай, 1998-де Тюркистан шахарда, ма ол ортакъ университетде джыйылгъаныкъда, алайда окъууун битдире тура эди. «Хасан, мен сеннге ма быллай зат кёргюзейим», — деди. «Кёргюз». Эки китапны ма былай тутду. Бирисини аты «Къазакъ адабияты», о бириси аты «Къазакъ адабияты». «Башхалыгъын не билемисе?» «Кёк бла джер сап», — деди. Бир китап бютеу ол Сталинни заманындан бери 91-ге дери чыкъгъан. Экинчи китап Къазахстан кърал болгъанында чыкъгъан. Энди биринчи китапда алай айтылады: Совет Бирликге дери къазакъ миллетни не къраллыгъы джокъ эди, не джазмасы джокъ эди, не культурасы джокъ эди. Эм биринчи джазыучу Абай Кунанбаевди. Абай Кунанбаевни мен аллай тизгинлерин окъугъанма, къазакълы асыры къарангыдан орусха къул къарабаш болургъа да джараусузду деп. Ма миллетден алай джиберген адамны сёзлери бар эди. А аны эм биринчи джазыучуду. Ашхы. Энди экинчи китап. Бу дуния тюзеле келгенде «Къазакъ адабияты» деп турады, 91-ден сора чыкъгъан. Шумерледе ма быллай, ма быллай дастанла, шумерле тюрк дуниясыны бир кесеги. Бизни джыл санаугъа дери ма быллай затла, биз ма бу университетде Дахир бла мен айтып туруучу затла. Сёз ючюннге, бизни джыл санаугъа дери 7-чи ёмюрде бир дастан башланып, Огузнаме деген бир тёлюден бир тёлюге айтылып келип, 1200 джылны 9-чу ёмюрю бизни джыл санауда таусулады да, алай бошалады. Ислам дин келди, тюрк миллетлени асламысы муслиман боллукъду. Аны кибик бизни джыл санаугъа дери 400 джыл алгъа Александр Македонский деген дунияны хорлап келген заманда эски тюрклени хорлаялмай къалып, келишим этгенле, Шу деген дастан барды. Андан берлакъда бизни джыл санаугъа дери 2-чи ёмюрде Огузнаме дегенни ичинде аллай бёлюмю барды. Огъуз къагъан алай айтханды: «Бизни джыл санаудан 200 джыл алгъа мен кес-кесиме джер башыны патчахы деп айтама, меннге сыйыннганнга тиймезме, меннге сыйынмагъанны къырлыкъма, джокъ этерикме», — деп. Къытай патчах «мен сыйынама» деп, тюелеге джюклеп, тоннала бла алтын ачха салгъан. Рим император унамагъанында Огъуз къагъан экинчи къагъыт ийгенди: «Мен Римге дери барсам, Римни джер бла тенг этерикме, аллыма чыкъсанг хайырлыды», — деп. Адыл суу Волгада тюбешип, бизни аскер хорлап, анга да ма алай тёлеу этдиги. Ма ала барысы джазылып, ариу сакъланып туралла. Ма аланы «Къазакъ адабияты» дегеннге салып туралла. Андан бери энди бизни джыл санау башланды. Микаил Башту Бюйюк Булгаристан, Великая Булгария орусча, ма алайда ашап, Шан къызны дастаны, 300 джылдан сора аны гюрджю тилге кёчюрюп, «Витязь в тигровой шкуре» дегенлеринде оригиналны от тыгъып кюйдюрюп, аны оригиналгъа этер амытлары бар эди коммунистлени. Коммунистле кетдиле, бюгюннгю кърал эркинлик берди. Шан къызны дастанын Микаил башчы жазгъан. 200 жыл озады ортадан, ортада 9-10 минг километр. Бюгюннгю Къытайны ичиндеди кюн чыкъгъан Тюркистан. Юсуф Баласагуни, дуниягъа белгили Кутадгу Билик, адамны насыбы билимдеди деп, Европада Ренессанс башланнганында Кутадгу Биликден юренип башлагъанла. Ма энди 200 жылдан сора Юсуф Баласагуни айтады: «Микаил башчы мени устазым», — дейди. Кёремисиз, къаллай бир байламлыкъ болгъанды. Хар ким кесини лахчасында, диалектинде жазмай, орта тюрк тилде жазгъанла классиклерибиз. Аны кибик берлакълада Ходжа Ахмет Ясави, Юнус Эмре, келип-келип, Нечилени Кязим бла Семенлени Жырчы Исмайылгъа дери жетген этеди. Мындан талай жыл алгъа Тюркиеге чакъырып, культура баканлыгъы, министерство, аны кибик илмула академиясы Малкъардан, Къарачайдан уллу делегацияны чакъырып, талай кюнню, 3 кюнню иш бардырып, Семенлени Исмайылгъа орта тюрк классик деген ат берилген этгенди. Ма ала барысы бюгюн къарачай адабият китапха тюшерге керекдиле. Биз аны юсюнден талай кере ушакъ этгенбиз. Университетни ректору Тасолтан хаджи бла, огъайы жокъду. Бирден башларгъа керекди. Сёз ючюн, ма Эресейде 11 тюрк автономия барды. Къырымдан башлап, Татаристан, Башкортостан, Чувашистан, Хакас, Алтай, Тыва, алай. Аланы барыны окъуу министерстволары биригип, бирден бизни тарихибиз терс жазылады. Бизде жазма коммунистлеге дери жокъ эди деген жарамайды. Дунияны эм эски жазмасы бизден келеди, Шумерледен бери деп бирден къагъыт этилсе, ол тынарыкъды. Ма аллай уллу ишге багъана боллукъ ишлени бири Дахирни кюреше тургъан заты. Сау бол, Дахир. Сау бол, Хасан къарнашым. Бек магъаналы тюбеш болду бюгюн экигиз бла да, сюйюп тынгыладым экигиз бла ушакъны. Аллах разы болсун. Биргелей. Къарачай, Малкъар жашнасын, ёмюрледе аты айтылсын игилик бла.